Maiyafuaindor abas fúnile guná, maiyafuaindor hamani honna háram. Alem ókkole endilla mana gore, murubbi ókkole neinto no de. Yián añárar decór nezam kanun. Te dekí de bibinno rokom mazé oinno Saudi Arob, Bangladec, Malaysia, Pakistan, hár ek zaga mazé maiyafuain neile ham gorer, górwali aní tar hamani hár. Toi jinis yián zodi Kuran hádis mozin zodi fotowa mozin jaiz óile añárar decót mana gore. Ére kiyá mana no gore? Zodi yián do añárattún ekka zainte mone hoódde Kuran hádisor doriya, Kuranottú e ayator doriya sabut, hádisottú e hádisor doriya sabut, zodi ekkán jinis yián no zani hísabe zainte mone hoór. Toi yián. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tai masalar khulasa óiye de. Maiyafuain góror baár kúle neelon ham goríbolla yián córiyotor mazé jaiz nái. Ehón to dehá zadde maiyafuainde ódode morotfuaindor dhikká holot molot gorí ham gorér ze honó zagat. Toi kintu añára to zani de maiyafuain góror mazé tákibo, góttu no neelibó. Toi yián córiyotor mazé ki jaiz, maincé ba maiyafuain baár kúle neeli ham kiyá gorér? Te añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, awwalan, añárattú ekkán cis mukoddama hásiyote zana foribó, buzá foribó de, maiyafuaindor awaz íba ki sotor naki sotor no? Añí acá gorír honó ahale elome ayat, ye maiyafuaindor awaz sotor en honikka no hoó. Kiyal goijjó né ki hoiyí? Hatta ki Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi. Jumhur ulama ittefak, maiyafuaindor awaz íba ki no, sotor no. Kintu añárar decór mazé hodún gulú gorí fele de, noiya hodún cis barai barai goré de, ziyánor duara maincóttu tokolif ói zagói. Maiyafuaindor awaz sotor no. Ó, tuáñr dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض، وقلن قولا، فيطمع الذي في قلبه مرض، وقلن قولا معروفا. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. وقلن قولا معروفا." Ayat endilla takriban 32 nombor ayat Suratul Ahzabor. E ayatottún wadeh foriskar, yani, maiyafuain loi hotá hoibar somot de moza lage de endilla, mishti zubane, midha zubane endilla gorí maiyafuain loiyóre, begana morotfua riya, begana morotfua loiyóre maiyafuaindóre khitab gorer de Allaye, tuáñra begana morotfua loiyóre moza lage de endilla goríyóre mishti mishti hotá no hoiyó. Kiyá? Baáskar kolbor mazé biyaram asé. Ítara e tuáñra nuksan goríbo. Cóitan fúañti asé. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, "ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة." Moza moza hotá hoón, begana morotfua maiyafuar dormiyanot. هذا من دواعي الزنا. Etolla bóliyore Allah taala hoódde ki, "فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا كريما." Etolla bóliyore ítara zodi mishti mishti hotá hoó, e surotor mazé tuáñttún cóitan tákibo fúañti, hóraf mikká loi zaibou goi. Yani húlasa hotá ki neeledde ayatottún maiyafuaindor awaz sotor no. Noóile mana goredde ki, "فلا تخضعن بالقول." Tuáñr hotár mazé héyal goré de, ajnobi morotfuaye, begana morotfuaye, gour goré de, fikir goré de, moza goré de. Kiyólla baáskar kolbor mazé biyaram. Manúic ki bekkún muttaki parhézgar né? Te mana to tuñí ki gorí faribá? Maiyafuain loi hotábattá hoi faribá, masala zodi zorurot foijjé de óile istifsar gorí faribá. De honó ekkán ciz hájot foijjé, zamai nái. Tuñí dase ítara górottu zaiyóre tuáñttu kudal lager, fóra lager, súri lager, honó ekkán ciz hájot tolob gorí faribá. Maiyafuainde koruwa awaz hoibó, yián mocru córiyotor mazé. واسألوهن من وراء حجاب endilla asé Kuran Corifor mazé. Toi ekkán hotá añára buzílam de, maiyafuaindor awaz ibá kina sotor no. Kintu zorurotor benar uore begana morotfualla hotá hoi faribá, kintu moza lage de endilla no. Moza sára hotá. Toi eddúr zani baade, e mottó arekkán mosola añárattu buzá foribó. Honor mosolar mazé zaibar agottú na. Arekkán mosola óilde, maiyafuaindottún diyan ciz, ekkán óilde ki hijab, arekkán óilde ki sotor. Hóde añára hóde maiyafuaindottú hóde forda gorá foré, forda. Añára ekkán ciz buzí boi táki, kintu hóde er diyan hotá ekkán óilde ki sotor, arekkán óilde hijab. Sotor hóde morotfuaindólla zendilla, nagi óite añçu foijjonto sotor. Íba bafor samne, maar samne, báiyor samne, nizor fuaindór samne, tuáñr sotor íba gorá foribó. Íba morotfua ók, maiyafua ók. Maiyafuaindólla córiyotor mazé zeddúr hudud sotor asé eddúr. Illa zamair samne, zodi fuain suain no tákile, báitai maa baf no tákile, nizor kamrar mazé, rumor mazé, ére honikka nai, miya bibi baade, ére sotor gorá no foribó, hijab gorá no foribó zamair samne. Ó amma maa bafor samne de sotor gorá foribó, kintu hijab yián arekkán ciz. Hijab hare hoó? Allah subhanahu wa taala formar, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ayat wadeh. Allah taala hoór, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoór de ki, يا أيها النبي, ai nobi, قل, hoi de tui, لأزواجك, tuáñr bibi aindóre, ar tuáñr maiyafuaindóre, ar dase mumenor maiyafuain ókkolore, يدنين عليهن من جلابيبهن, burka fiñdé fán. Añí Rohingya torjoma gorí di. Endilla burka fiñdá foribó de, tight fit no ówa foribó. Íba ki muta ne, leça ne, buzí no fare de endilla, lamba ne, baitta ne, ranga ne, hala ne, tár no fare de endilla burka. جلابيبهن mani jallabiya hoó de, Saudi ókkole, jallabiyat. Wade mashayekh, toi hijabor mutalleka one zette gottu nei diba, alga morotfuaye tuáñre dekíbo de, yián zodi ódde óile ze hono zagat tuñí hijab gorá foribó tuáñttu. Yián mazé rake maa baf tákok, fuain tákok, báiyain tákok, zamai tákok, hatta ke alga hono morotfuaye tuáñre zodi deké de óile, ei maa baf muúntu tákile uddá, zamai muúntu tákile uddá tuáñttu hijab gorá foribó. Hijab yián hono tuáñr maa bafolla gorá foredde no, tuáñr zamailla gorá foredde no, alga furuc folla gorá foredde. Yá to mashallah tabarakallah, añára burka fiñdí de, íba burka ekkuare sinar ga sina uddá báñgi uçé fán, funor ga fun báñgi uçé fán, buijjó né, feçor ga fen báñgi uçé fán, endilla gorí tight fit gorí burka banai fán. Buijjó né, fura córir báñgi uçé fán. Al iyadu billah, kintu Kuran ayator motolob endilla no. Accá, ehón diyan mosola buzilam. Onor mosolar mazé aiyí. Onor hoódde ki, maiyafuain baár kule ham goitté zon córiyotor mazé jayez né? Yián jayez noóile hon dolile jayez noó de, ar jayez óile hon dolile jayez de, ei cizán zanibálla sar. Te uggwá Kuran Córif ayat, Allah subhanahu wa taala formaiye, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Ayat wadeh foriskar. Maiyafuain hodin góror mazé tákibo de, baár kule zonnan ejazot nái. Hóde huzur, maiyafuain zodi baár kule zonnan jayez no tákile, góror mazé tákile, zamai mori giyé uggwá bou do. Uggwá bou, uggwá maiyafua zamai mori giyé goi. Íbattu fuain suain asé gura gura. Toi ehón íbattu maa baf nái. Íbare saásita gore de honikka nái. E maiyafua íba ki e duror mazé uwaiccé mori zaito hoddin gór bútore. One zodi en hoó de óile, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ayat ibá zodi one maiyafuain góttun elan nan jaiz na zodi hoó de óile, tóile ehón maiyafua ibár ki hálot óibo? Kéyal goijjó né ki hoiyé? Yáni, وقرن في بيوتكن ayator mofhum. Hotá gom gorí kéyal goijjó. Ze maiyafuain unore zamai di félaiye, biya ta maiyafuain, cádi cúda maiyafuain. Ítarare Allaye hefazot goijjé, tarar macairor hefazot goijjé Allah taala. Tarar nofakat ziba asé íba zamair uore wajib. Bou íbattún zamai táite baár kúle zaiyóre ham gorónor honó hajat nái, zorurot nái. Íbar hajat zin asé, goddon, hána fina, hoó suwar, ín beggún zamair uore wajib. Allaye de asé zamair uore wajib gorí diyé. Tó tuáñttú ká baár kúle ham goittó za forer. Ze maiyafualla zamai asé, ze maiyafuar nofakat ar zonor uore wajib, endilla maiyafuain un وقرن في بيوتكن hoiyé de. Ó ammá zamai mori giyé goi, gura gura fuain. Íba hijabor sáte saiyó, gom gorí hotá ói yar agottú hoó giyé. Forda ar hijab, diniyan loiyóre, muhramat loiyóre. Hádis córif mazé asé, maiyafuain honó zagar mazé sofor gorón, honó zagat zon, maharom sára, yián najayez. Ei iínore muntu diyóre, maiyafua íba hijab loiyóre, furafuri nizor fuain suaindolla, nizor dase, nofsor hefazotolla baár kúle zaiyóre ham gorónor mazé honó haraj nái. Kintu córiyotor hududor mazé táa foribó. Wada macayekh, to emotta am fam maiyafuain baár kúle zaiyóre ham gorón, yián córan najayez. Ayator mofhum hísabe, hás gorí zetará cádi cúda asé maiyafuain, onora baár kúle ham gorón jayez nái, illa zamaittú zodi duan asé dóro, zamaittún keti keti halot asé, zamair fúañti forda loiyóre tuñí zamaire modot goríbolla zonor mazé honó haraj nái. Fordar sáñte zai faribá. Ei ze maiyafuaindórar macairor Allah hefazot goijjé. Ayator mazé asé de na? Allah subhanahu wa taala formar, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Allaye zettú maiyafuaindór macairor hefazot goijjé, maiyafuaindóttun zamair fuain suaindór hefazot gora foribó, tarfore mal sompottire hefazot gora foribó, izzotore hefazot gora foribó, ar ciz maiyafuaindór uore wajib. Etolla murubbi ókkol, ciz iín beci hassas masala. Am fam yad asé, morotfuaindór fúañti zaiyóre hólat mot gorer, ham gorer, hamai tomai morotfuaindór dhikka dase íba ayaci gorer, en gorer, soforot zar, on zar, iín bilkul najayez ehón. Há, illa bid-darura, zendilla hoiyí, zamai mori giyé, ma baf nái, fuain suain dhoóñr nái, e maiyafua íba baár kúle nizor nofsor hefazot goríbolla ham, hijabor sáñte zai faribá, ham goríbolla honó osubida nái. Illa bid-darura. Tolla الضرورة تبيح المحظورات. Ó amma hás gorí cádi cúda maiyafuain. انتبهوا يا أخوات. Añárar maa boin ókkol, onora nizor nofsor hefazot goríba, córiyot moto solibálla kucíc goríba, zin nái de hodin ciz, iínoré dase onora eltezam gorí noriba. Uggwá lamba hádis córif. Hozorot Abdullah bin Suwaid al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu عن عمته امرأة أبي حميد الساعدي أنها جاءت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني أحب الصلاة معك. فقال: قد علمت أنك تحبين الصلاة معي، وصلاتك في بيتك خير من صلاتك في حجرتك، وصلاتك في حجرتك خير من صلاتك في دارك، وصلاتك في دارك خير من صلاتك في مسجد قومك، وصلاتك في مسجد قومك خير من صلاتك في مسجدي. فأمرت فبني لها مسجد في أقصى شيء من بيتها، وأظلم أهلها، وأظلم أهلها، فكانت تصلي فيه حتى لقيت الله عز وجل. Hádis córif ibá Nasiruddin Albani tahsin goijjé, Sahih Targhib or mazé 340 nombor hádis. Hádis córif wazeh. Hozrot Abdullah ibn Suwaid Al-Ansari rodiyallahu taala anhu hoódde ki, hoódde añí añár ammoti nizor futtú dase ki goijjé, nokol goródde. Hoódde añár bafor bibi, buzá zadde bou duwá accíl, nizor cúddor maa hoitó noóile, nizor bafor bou hoódde. Tañí dase Rosul sallallahu alaihi wasallam dorbaror mazé aiccé, maiyafua ibá hoódde ki, "Ya Rosulallah, añí tuáñr fisé nomás foron añár beci fosón gorí." Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, "Añí zanní ni, tui dase añár fúañti nomás foron fosón goródde yián, kintu tuáñr góror mazé nomás foron yián, tuáñr hujra, hujra zibá asé íbattún aró afzol, wa amma hujrator mazé nomás foron, tuáñr gór ziyán asé górottún aró afzol, wa amma tuáñr góror mazé nomás foron, mosjidor mazé nomás foron, tuáñr koumor mosjid. Endilla ar dase tuñí koumor mosjidor mazé nomás foron yián beci afzol, ar mosjide nobowi ziyán asé yiánottún aró." Baiththá hotár mazé Rabiul Hádise hoódde ki, hoódde maiyafua ibáye góror mazé ekkán mosjidor dhikká mosolla banaiyé, hoódde mout foijjonto yó mazé hoódde nomás foijjé, honikka no deké fán. Hádis córif wazeh foriskar, etolla góttu neeliyóre mosjidor mazé nomás foitto zon, bar kule ham goitto zon, neelon, in bilkul najaiz. Góror mazé tákon maiyafuain yián dase córiyotor dase hukum. Maiyafuaindólla buli hás gorí zetará cádi cúda zetará asé ítara. Illa bid darura. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. هذا والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.